Inauli diarina ganon tungi nama lasni rohata Maria iya ita saluhutna sudido natorok mangulupun didinggan ni ulautta di bagasa sadarion rak merlas ni rohahita diho itoku nayandre songo dia las ni roham songo ni donang las ni rohanam ane yang rapak memerdalan nate las marohaisi di partikiano molo hami sia tulang rurubut marga sia loho martang yang mahami itu amat tanah bartua di bata di pargugui maho itu kita betu hatta mariho hai pason di daging nang tudi mulai sadarion nunga dulu itu hatta saluhut akka pangiduatta tubuh seritak ibu nani jabi-jabi nunga saut nata parsita dohono tama mauliate tu puta mula jadi marhidai meito songon tang yang siak kami tioina ai ni sumur tioina ni bodar tiwado ai ni sumur martang yang mahami tu amat tanah bartua di bata saya dilihat Tuhata mai hoto si gajang ni umur di masa na tu nami untuk kalian berdua mungkin si Andre nggak kenal kami ya kenal tidak kenal kan yakin kamu kenal baguslah auma yanakon ni tulang ni omak mo siak kuta samosir alemollau tinggal di Medan Ase foto ate. Untuk kalian berdua hari ini kami mengucapkan selamat berbahagia untuk kalian berdua. Hari ini juga kalian sudah berjanji di gereja. Jangan pernah merubah keputusan yang sudah ucapkan di gereja tadi. Ya, untuk kalian berdua. Pesakku tuamu Sekum merdus di roha mahamda dua marsya Allah mahamda dua dia mana solomo rohani nyon buru tanggangon undang belahun dia mana solomo rohani si Andreon undang belahun contohnya molo merjujon tang lo morhanyon undang ulahon arre merjuji ate oh pesongoni do berutang ngang hubo takana burjudu berutanggang da mula mengarumpi ho tang lo morhanyo undang belau mengarumpi manfaatnya apa supaya keluarga itu harmoni ya supaya harmoni lihat orang-orang yang sudah harmoni langgeng penggeng saurma tua lo mau dorham lo songoni ima pangiduan nami ima pesan nami jadi di sana orang duhubuk kami ulos setoro rabu, ulos si gajang rabu sitio sisi, anggiak mak marhite pilitan tangyang tak, tua mata nomor tua di bata, anggiak martada songod duluk, maralatan songod debuan, asa tubuan anak kamu setubuh burma, sianon tujulan dari onate, tubuh lak tubuh sikur, tubuh anak do tuba buru mamu dongamuna saur matua mono tong songoni penaking songonon huba kami songon ulus sitio sisi idokkan na tua botarin na bunga ni hapas ubotarado bunga di poji hafal na nilon ni tangan ukapalado na nilon ni todi anggia matutu lasro hamuna pangiduan nami dok pinita ni tanyang nami makuling taganing hawa anak palu-paluna tibu mau mengabing-abing jala anak ma buha baju muna asa sahat sulu sahat tu bortian di tiga karas nunga saut paru matanggo muna di bagasa stadion sahat ma tu panggabian sahat ma tu parhorasan sidok boti ma abang buru. Selamat sore. Pertama-tama kembali lagi kita ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Tuhan karena kita diberikan waktu dan kesempatan dan tidak kekurangan sesuatu apapun. Jadi di sini hanya sedikit tetap ke Namboro
selamat, selamat dan semoga panjang umur, telah sukses melakukan pernikahan Lai kami ini. Jadi kedepannya pun makin sehat Nembur ya. Dan untuk Lai kami kembali lagi selamat, dan semua yang akan terjadi dalam rumah tangga kalian itu berdasar dari kalian juga. Jadi pondasinya hanya kalian yang bisa membuatnya. Nah, jadi dalam rumah tangga harus ada perbedaan, tapi perbedaan itu untuk yang baik. Jadi di mana kamu lemah, disitulah itu akan mengisi, dan begitu juga sebaliknya. Ya Andrea. Jadi dari tadi acara tadi kan udah sangat meriah, mungkin banyak poda-poda yang dikasih ke kamu. Ya saya harapkan ya yang cocok bagi kamu jalan sebenar-benarnya, dan itu akan berguna bagi rumah tangga yang akan kamu bina. Jadi di sini kan kami tulangmu mengucapkan selamat sama kamu, dan gitu juga abang-abang kamu, karena waktu belum sempat dia datang, cuma dia udah titip salam, ucapkan selamat kepada Andre dan Ito, selamat menempuh hidup baru dan selamat mendapatkan permasalahan baru. Jadi dan untuk Ito pun begitu ya Ito ya. Nah, jadi saling mengerti dan saling memahami. Sebab di dunia ini tidak ada yang sempurna. Kesempurnaan hanya milik Tuhan. Ya. Jadi sekali lagi selamat buat kita semua. Horas. Jadi mulai tema Tuhata, mulai tema tang dihita. Ida tutu bereh nggak berbahagia ho jala saud dan pindah citan roham di partikianon. Toho maho anak diraja jala dia lami ho songo dia burjuni burtanggangi ala dia doh rasa mana dia lapo burtanggang buseng ate berekku maho saheli gebe helakku mabuseng helan si tanggang kan itu kan. Jadi mulai hati mari harta magudang laki naka atas puda atas paingot di leon akas tuan natorop dok namar holong di roha song ini hula-hula menakin. Jadi songonari poda sianan kami sendiri satu tulangmu mandok nunga di dokon pangulani huria paditatan lakin akapoda tuh ho utabay mamusangate. Songona tertulis di buku ni Matius Bidono ayat 27, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan ya kepadamu. Itu kunci dalam berumah tangga. Kalau setelah kau mencari semuanya, pergi kau ke gereja, tentunya apapun yang kau lakukan akan mengingat apa yang telah kau dengar daripada penatua dari hamba Tuhan. Tentunya apa yang kau lakukan di dalam kehidupan keseharian yang tidak berkenan di hadapan Tuhan dan di hadapan orang tua, mungkin sedikit demi sedikit akan berangsur-angsur kamu tinggalkan. Jadi itu aja lah. Jadi itu salah itu ndokon mulai tema itu dutuhata ngari pasau sudi sakak ni rohamata itu. Ipatulus sudi songonario sonari kan Arion dengan tikin hari-hari nang salpu roudat sudi. Jadi berbahagia kita. Jadi songonata dua tua mandokon ador haduk kama tugu-tugu horbo ador hati tugu-tugu lopu nang mai botokus sahur matua satu nomor nini satu nomor nono teh itu song-songon itu tu berekku do boruku MS tabatua ma parlinggoman siworok amat tari batama silio tua di hamuna saya horas mahamu di paroror. Batu itulah dalam itulah kodang itulah. Saat di Solo masa tu panggawian di Tiga Ras. Saat manoni bahasa tami ulos si gajang rabut. Saya saat mahamu tu panggawian saat matu para horasan. Botima mulai ate.
Jadi Sony mamang buru nami naboi tarpasatami sian hami hula-hula muna rap dohot tulang nami ima tulang robok muna molo Sony do bena boi tarpasatami ulos nagajang sitoro prabu tang yang nami ma asanggiak ma marurak matutoru mardaka ma tugijang uhud marbulung tusyamun dohot tusyabirang jalat dohonu nami matong dia mak dia lakuna dua sanggiak matong songon tang yang nami hakim mah jupang saluhna atong dohonu nami mah asa sa sititi mas siopa golang-golang rauna molo songon ni be ulos nagajang sitoro prabu siak kami tulang muna do tulang robok muna nabui talek kami tuata ma namanggui pasu-pasuna jadi buat dia mangburu nami gabe ma tutu aku ni oras moliate ma dirajai hula-hula nami setanggang do tulang rorok nami alo di pasata mutu tu spirito di asa pirim ma poki ni anak nami doho paroman nami baul-baul pasalongan pirma to dina dile debatama nangaka pasamotan ile kamu musi akapoda tangi yang nauli ila sata musi ulus sikajang rambut asanggia tutu makor khontang yakta ma itu debata asa gabe keluarga na berbahagia na gabe situru keluarga ni nasida raja nami raja bulun idok na tua-tua dak sudat inna puli nape 10 ni mama karona pasahaton nami do uhum nauli jala sian las niroha ema tutu alani inna roha nami tata pamuma las niroha namion unang maberek kamu sia jumlana lasi tutu rohane pasahaton ala takas dari wotoh muhamuna odo anak odo boru dihami odo beremuna odo beberemuna tung macai las dia situ rohanami amak par musik nami ala naing lawan nama iya ber kamu bawa itu
raja nami, songo sobani nami, lasma rohani rajai, lasma todini rajai, sanggiat matutu tujulanon, takas dari boto hamu, tung nasoma koli dohami, sanggiat malam gada dihami napa saton, songoni horas samu hula-hula nami, raja nami, nama jakon, sido boti mami. Mau lihat matutu dia mangburu nami. Dinaro hami nakim pasatun ulus toro Prabu ulus dagajang hud tang yang nami tu bere nami romu sehamu manub bahami diaka hula muna marhite hebeng ringgit situ suara marbunga tangan nami saluhutna nungatung macelas saluhutna hami diaka tulang muna hud hula muna saluhutna alani dohono nami matong so nani dok nina tua habang mainna liang tuhudan siap balor horas mahamu na manglet tuhami saya ditabat tua tama dihamu na salutna aka basu lausoni manang dihami saluhutna tang yang nami matutu sudena saya di parsita tua tama aka tang yang nahu panggidu hami lakin diabok basu masudi aka bere nami tuari na mangyun jadi boha dia mangburu nami langsung na mau sipuli hami. Ini maru aku raja nami. Mau lihat di bar musik nami. Di dok na tua inna tinau ai mual baik tu panahatan. Baik kamu godang setio pada umuhamu tu asatana. Siala mardalan ninggado sian mulai manuguk niari saat di bagasan botarion di leon nari natiur boy mardalan dingga salu ulota lumubi tunggudang hata pasu nabi nasa sudia kana marholong niroa anggia matutu sudina tangyang hamia katulang do sudia kana marholong niroa sai marura matutoru mardaka matukijam marbulung tu siap birang dot tu siamun dapota madihamuna jupang nani dok ne tua asa na mangiring mahatop mahamu mangiring huup mangopaupa jadi imatong dihamu amang burunami ala neng manubu na mahami di par musik nami baik kamu ma musik na ubartusi tu olup ala boto hami do takas ya samosir hamu rajai margasi tanggang partonu do hamu boha ulo semuna do hami saluhutna nanggo pala na tinggal di sonon dihita dak hud dulu masa jongjong dihita namar do tubuh si raja uluan ikara hami nakin walu nami anggusti budak polabe dohot baru tinggal di son pigana na tinggal walunai rai akan single mak na berpasangan jadi imang bro hai petong las doro hanami arana hami takas do hami sekuta panguran siriaon samosir
Jadi tong do hami sesuai pakateta tikiam baru. Tuk son dia pa pasat hami ulus. Tuhamu saluna amang baru nami. Las mado daging do todi muna mang baru. Gabi mang.